Сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳ, ял хуҫалӑх, транспорт. Чӑваш Енри кашни тытӑма цифра хатӗрӗсем кӗрсе пыраҫҫӗ. Социаллӑ тата экономикӑн тӗп тытӑмӗсене тӗпрен улӑштармалли стратегие Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. Чӑваш Енри кашни яла пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тата телефон ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтермелле. Пӗрлӗхлӗ тишкерӳпе лару-тӑру центрне йӗркелемелле. Миравай судсенче цифра хатӗрӗсем кӗртмелле тата ытти те. Отрасльсене тӗпрен улӑштарма чи малтанах инфратытӑма аталантармалла. Вӗренӳре, сӑмахран, пӗрлехи платформа йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра шкулсенче электронлӑ журнал, электронлӑ дневник тата ытти порталсем пур. Анчах та вӗсем тӗрлӗрен ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри кашни пӗлӳ ҫуртне пӗр платформа ҫине куҫарма тӗллевленӗ. Ку вӗренӳ учрежденисене пӗр-пӗринпе ҫӑмӑллӑн ҫыхӑнма май парать, вӑхӑта перекетлеме пулӑшать. Пӗрлехи патшалӑх экзаменне ҫырӑнмалла е апелляци памалла, ҫакна тума малашне патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче те май пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев цифра хатӗрӗсем кӗртни наци проекчӗсене тата та витӗмлӗрех пурнӑҫлама пулӑшнине, ҫивӗч ыйтусене хӑвӑртрах татса пама май панине каларӗ. Цифра пӗлӗвне ӳстересси, цифра хатӗрӗсемпе усӑ курасси, искусствӑлла ӑс-хакӑла кулленхи пурнӑҫа кӗртесси. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва эрнекун Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина Тӑван радио эфирӗнче те уҫӑмлатрӗ. Ку тӗлпулӑва ҫывӑх вӑхӑтра наци телевиденийӗн эфирӗнче те курма май пулӗ.